Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ГТО нормисене паракансен йышӗ хушӑнать. Хальлӗхе унӑн ҫуллахи тапхӑрӗ пырать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче 200-е яхӑн студент ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗ. Кирек мӗнле ӑмӑрту ку ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн спорт уявӗ. Студентсем мероприятисене яланах йышлӑн хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине культ евӗр пӑхӑнакансем те сахал мар иккен. Кашни хӑйӗн вӑйне тӗрӗслесе пӑхма, хӑйне кашнине кӑсӑклӑ, интереслӗ, малалла вӑйӗсене тӗрӗслесессӗн, тен, малалла та аталанма кашни студентшӑн кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра спорт вӑл питӗ популярный тесе калама пулать. Ман шутпа, ГТО нормативӗсене ҫӗнӗлле пама пуҫлани вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн кунта кашни ҫамрӑк хӑйне кӑтартма пултарать. Е вӑл туртӑнма пӗлет, е отжимани тума пӗлет, е гире пуканӗ лайӑхрах ӗҫлет. ГТО нормативӗсене кашни ҫулах тенӗ пек мӗнле пуҫласа янӑ, ҫав пек пама тӑрӑшатӑп. Акӑ пӗлтӗр те ЧГУ нормативӗсене ГТО нормативӗсене туса пӗрмӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. ГТО виҫисене аслӑ шкулта 2012 ҫулта пӗрремӗш хут панӑ. Ҫулран ҫул ҫамрӑксен ӑсталӑхӗ те, спорт тӗсӗсен шучӗ те ӳссе пынӑ. Гимнастика хӑмине парӑнтарасси, тӑршшӗне сикесси, турникрен уртӑнасси, пӑшалпа пересси, вӑрӑм тата кӗске дистанцие чупасси. Хальхинче яш-кӗрӗм 11 спорт тӗсӗнче хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарчӗ. Спорт кунӗсен ярӑмӗ малалла та тӑсӑлӗ. Кӗҫех спартакиадӑсем общежитинче пурӑнакан студентсем хушшинче, пӗрремӗш курс студенчӗсем хушшинче тата пӗтӗм курсри вӗренекен студентсем хушшинче иртӗҫ. Университетра ҫавӑн пекех 18 спорт секцийӗ ӗҫлет. Унта пирӗн студентсем хапӑл тусах ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.